Diyos maray na aga po mga tugang, maluhod po kita para sa satong novena. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O most loving and merciful Father, have mercy on the immense population of China and all those who do not yet know you. Through the most holy name of your Son, draw them into the light of the gospel and grant them the grace of eternal salvation. O most compassionate Jesus, you are the Redeemer and Savior of the whole world. Through your divine mercy, enlighten the people of China with your truth and receive them all in the abode of your most sacred heart. O most Holy Spirit, be propitious to the Holy Catholic Church, Church in China, and the whole world. Make her strong and secure against the attacks of her enemies. Grant your grace for the conversion and salvation of all the Chinese people. Let the missionaries, priests, religious, and laity zealously and loyally proclaim the gospel without fear and spread the Holy Church throughout China and the whole world. O Blessed Virgin Mary, Mother of God and our Mother, pray for all those who are still in darkness. We implore you, pray for the conversion of China, also redeemed by the most precious blood of your divine Son. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Mother of China, Pray for us. matindog po. Brothers and sisters, as children of our Blessed Mother, we are gathered before her miraculous picture to honor her and to pray for all our needs. Unworthy children that we are, let us first of all ask God's mercy and pardon. Merciful Father, you sent your divine Son to redeem us by his death and resurrection and to give us new life. By this you make us your children to love one another in Christ. How many times in the past we have forgotten this sublime dignity. We have sinned against our brothers and sisters. We have offended you. Merciful Father, forgive us. Repenting sincerely of our sins, we ask your mercy. May we always live as your truly devoted children. To the light of
at the voice of our crying, look to this earth where your footsteps have trod. Stretch out your arms to us living and dying, Mary Immaculate, Mother of God. We sinners honor your sinless perfection, fallen and weak, for God's mercy we plead. Grant us the shield of your mighty protection. May sure your aid by the depth of our need. Bend from your throne at the voice of our crying, look to this earth where your footsteps have trod. Stretch out your arms to us living and dying, Mary Immaculate, Mother of God. Please kneel. Dear Mother of Perpetual Help, from the cross Jesus gave you to us for our mother. You are the kindest, the most loving of all mothers. Look tenderly on us, your children, as we now ask you to help us in all our needs, especially this one. While you were on earth, dear Mother, you willingly shared in the sufferings of your Son, strengthened by your faith and confidence in the fatherly love of God. You accepted the mysterious designs of His will. We too have our crosses and trials. Sometimes they almost crush us to the ground. Dearest Mother, share with us your abundant faith and confidence in God. Make us aware that God never ceases to love us, that He answers all our prayers in the way that is best for us. Strengthen our hearts to carry the cross in the footsteps of your divine Son. Help us to realize that he who shares the cross of Christ will certainly share His resurrection. Dearest Mother, as we worry about our own problems, let us not forget the needs of others. You always love others so much. Help us to do the same, while praying for our own intentions and the intentions of all here present at this novena. We earnestly ask you, our Mother, to help us comfort the sick and the dying, give hope to the poor and unemployed, heal the broken-hearted, lighten the burden of the oppressed, teach justice to their oppressors, and bring back to God all those who have offended Him. Dearest Mother, help us to avoid sin, which separates us from our Heavenly Father and from one another. Full of trust in you, we place ourselves under the mantle of your maternal protection and confidently hope for your powerful help. Amen. Prayer for the home. Mother of perpetual help, we choose you as Queen of our homes. We ask you to bless all our families with your tender motherly love. May the sacrament of marriage bind husbands and wives so closely together that they will always be faithful to each other and love one another as Christ loves His church. We ask you to bless all parents. May they love and cherish the children whom God has entrusted to them. May they always give them the example of a truly Christian life. Help them to bring up their children in the love and fear of God. Bless all children, that they may love, honor, and obey their fathers and mothers. To your loving care, we especially entrust the youth of today. Give us all a sense of responsibility, that we may do our part in making our home a haven of peace, like your own home at Nazareth. We take you as our model. Help us to grow daily in genuine love of God and neighbor, so that justice and peace may happily reign in the entire family of mankind. Amen.
Petitions to our Mother of Perpetual Help. Holy Mary, Pray for us. Holy Virgin, conceived without sin, Pray for us. our Mother of Perpetual Help, Pray for us. we sinners call to you, Loving Mother, help us. that we may rejoice with you at Christ's victory over sin and death, Loving Mother, help us. that we may be filled with the Holy Spirit and become courageous witnesses of Christ's love for man, Loving Mother, help us. that we may be more and more like our divine Lord as you were, Loving Mother, help us. that we may be meek and humble of heart like your Son, Jesus, Loving Mother, help us. that we may fear losing God's friendship forever by unrepented sin, Loving Mother, help us. that we may seek Christ's mercy and forgiveness constantly in the sacrament of penance, Loving Mother, help us. that we may be aware of God speaking to us in the events of daily life, Loving Mother, help us. that we may pray daily with love and trust, especially in moments of temptation, Loving Mother, help us. that we may realize the value of worshiping God together in the Eucharist, Loving Mother, help us. that we may grow in the love of Christ and neighbor by frequent communion, Loving Mother, help us. that we may reverence our bodies as temples of the Holy Spirit, Loving Mother, help us. that we may strive to be true Christians by our loving concern for others, Loving Mother, help us. that we may proclaim the dignity of work by doing our own work conscientiously, Loving Mother, help us. that we may forgive from our heart those who have wronged us, Loving Mother, help us. that we may see the evil of seeking our own interest at the expense of others, Loving Mother, help us. that we may work for the just distribution of these world's goods, Loving Mother, help us. that we may share our talents with others for the good of the community, Loving Mother, help us. that we may accept our responsibility in the community in a spirit of genuine service, Loving Mother, help us. that the Holy Spirit may guide and strengthen the bishops and the clergy, Loving Mother, help us. that we may be blessed with an increase in priestly and religious vocations, Loving Mother, help us. that we may bring the knowledge and love of Christ to those who do not know Him, Loving Mother, help us. that we may be aware of our dependence on God in the midst of human achievements, Loving Mother, help us. that we may be ready at death to enter the home of our Heavenly Father, Loving Mother, help us. that we may die at peace with Christ and our fellow men, Loving Mother, help us. that we may be comforted at the death of our dear ones by your hope in the risen Lord, Loving Mother, help us. to pray that our departed brothers and sisters quickly share in your Son's resurrection. Loving Mother, help us. Let us pray in silence for our own intentions. Holy Mary, help us in our needs. Pray for all the people of God. May all experience your perpetual help. Lord, you gave us Mary to be our mother, ever ready to help us. Grant us the grace to have recourse to her in all our needs. Amen. Immaculate Virgin Mary, Mother of God and Mother of the Church, you are also our Mother of perpetual help. With hearts full of love for you, we consecrate ourselves to your Immaculate Heart, so that we may be your devoted children. Obtain for us true sorrow for our sins and fidelity to the promises of our baptism. We consecrate our minds and hearts to you, that we may always do the will of our Heavenly Father. We consecrate our lives to you, that we may love God better and live not for ourselves, but for Christ your Son, and that we may see Him and serve Him in others. By this humble act of consecration, dear Mother of perpetual help, we pledge to model our lives on you, the perfect Christian, so that consecrated to you in life and in death, we may belong to your divine Son for all eternity. Amen. Please rise. Mother of Christ, Mother of Christ, what shall I ask of thee?
on stormy sea. Oh, life were child as they break on night to the port where pain would be. And Mother of Christ, Mother of Christ, peace do I ask of thee. When the voyage is o'er, always stand on the shore and show him at last of thee. Please kneel. Thanksgiving prayer. Lord Jesus Christ, truly present in the most blessed Eucharist, we adore you. It has pleased the Father that in you all his fullness should dwell, and that through you he should reconcile all things to himself. Grant us the grace to be grateful for all that our Father has done for us. Grant that we may be truly sorry for our sins and do penance for them. Through you we thank the Eternal Father for the gift of life. He has created all the wonderful things of this world for us. May we learn to use them well, so that through them we may grow in love for him. Above all, we thank our Father for sending you to us as the greatest expression of his love to save us and all creation by your death and resurrection. We thank you, Lord, for giving us your own mother to be our mother of perpetual help. May the countless favors we have received through her intercession, and especially through the novena, inspire us to greater confidence in God's loving mercy and her perpetual help. Grant that we may always do the holy will of God and persevere in his love. To the most holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, be honor, glory, and thanksgiving forever and ever. Amen. Prayer for the sick. Lord Jesus Christ, you bore our sufferings and carried our sorrows in order to show us clearly the value of human weakness and patience. Graciously hear our prayers for the sick. Grant that those who are weighed down with pain and other afflictions of illness may your sufferings for the salvation of the world. Amen. Oratio Imperata. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, di imi nasabutan asin na utob, an sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatayan mina, ang padusang balikan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan, padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumoto na Ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasailan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Sanudas Tadeo, Ipamibigay mo kami. sangaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat dulot ni Betty Kua, Mr. and Mrs. Ronnie Preto and family,
For the gift of life, dulot ni Mike Solano. Pasasalamat, dulot ni Jerry Marbella, Mr. and Mrs. Sandy Aguinillo and family, for passing the Civil Engineering Board exam of James Edward, dulot kan Mayor family. Pasasalamat, dulot ni Mr. and Mrs. Nolan Mayor and family. Special na kahagadan, dulot kan Garcia family, for good spiritual and physical health and safety of my family. Dulot ni Rosie B. Esopardo Cantara and family. Special na kahagadan, dulot ni Josel Aceituno and family, Tess D. and family, for passing the pre-board examination. Dulot ni Jermaine Angela Preto. For successful dentistry board exam, dulot kan Kanda sa family. For good spiritual, physical health, and safety of my family, offered by Lalaine Barakiel. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, All Souls, dulot ni Meds, Pope Francis, dulot kan Asopardo and Cantara family, Froilan, Ruben, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Shelo, dulot ni Don Grajeda and siblings, Efren, dulot ni Eva Flores, Justin Raymond, Nestor, David, Ray Joseph, dulot kan Sanyosa family, Ruben, Leticia, dulot ni Lian Rico Obal, Shelo, dulot ni Rachel Ann Moran, Francisca, dulot ni Yvonne D. and family, Medita, Pedro, Epifanio, dulot kan Almario family, Efren, dulot ni Lalaine Barakiel and family. Banwaan nin Diyos, matindog po ang gabos, asin awito na naawit sa pagpuon. Mag-arawit na madya, pangalanan ka, dagulang biyayang pangako niya, nagsirang na. Dagulang biyayang pangako niya, nagsirang na. Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran kanama, kanagi, asin ka na Espiritu Santo, Amen. an kagurang nan mapas sa Indo, Asin sa saimong espiritu. Miyerkules. Enot, nagkakatiripon kita sa pagtaong ondras sa tuyang mahal na ina, sa iyang titulong Nuestra Señora Nindanay na pagtabang, our Mother of Perpetual Help. Ultimong aldaw naman po ngunyan kan sa tuyang misa triduo, sa pagpamibi para sa kapahingaloan kan kalagkan sa tuyang mga namumutan sa buhay na sa tuyang ipinapamisa asin ipinaparesponso. Kasabay naman kay ni An Padagos niya itong pagpamibi sa kapahingaloan kan kalagkan sa tuyang dipuntong Santo Papa, si Papa Francisco.
ikaanom na aldaw naman ngunyan kan sa tuyang misa novenario sa pag-andam sa maabot na selebrasyon niya to kan kapiyastahan ni Our Lady of China. So, siringman, idulot ta ining Santa Misa sa pagpasalamat asin pag-umaw sa Diyos sa mga biyaya na padagos niya tong inaako. Specialmente makisumaro kita sa pamilya ni Kuya Nolan, asin Ate Ines Mayor, na nagpapasalamat sa pagpasarkan sa ilang aki sa nakaaging exam for civil engineers. So, asin petisyon sa satuyang mga pangangaipo, sa satuyang mga kinakaipuhan na kusog tanganing padagos kitang mabuhay, na mapusog an satuyang pagtubod sa giya, asin inspirasyon kan sa tuyang kagurangnan. Ngunyan bidbidon ta na po an sa tuyang mga pagkukulang ihagad ininintawad sa mahal na Diyos tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kaya udok sa buot sarabay kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan asin sa ilo mga tugang nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadsi ako ki Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamipi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak man lugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asindarhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, maghumari ka sa imong familia, asin magkanigong magdulog tanganing nagdarakan biyaya nin pagtubod sa inda, sa kagawasan magwaras ka, kandaing sagkod na kahirasan, sa pagkabuhay liwat nin sa imong bugtong na aki. Uli kay Jesucristo ang kagurang na niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kada Espiritu Santo Diyos sa gabos takapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturya kan tataramon. Hinanyugon yato an enot na babasahon. Ginuno sa mga gibokan apostoles. Nagkaigwa ninda kulang persekusyon laban sa simbahan sa Jerusalem. Gabos, pera sa mga apostoles, nagkawararak sa Judea, asin sa Samaria. Si Esteban, ilinubong ni nagkapirang mga taong makijos, asin sa indang pinagtangisan nin makuri. Alagad si Saulo, nagpuon ng magpasakit sa simbahan. Naglaog sa mga haron. Mga lalaki asin babae, ginuyod asin ilinaog sa bilangguan. Ang mga nagkawararak, nagbalangibog kan marhay na bareta. Si Felipe, naglugsot sa banwa, nin Samaria, asin si Kristo sa iyang ihinulit sa inda. Ang mga tao sararo sa paghinanyog sa mga hulit ni Felipe. Ulitan na hiling ninda ang mga milagro sa iyang ginigibo. Sa kadakol na mga tao, pinaluwas ang mga marumpot na espiritu na nagkukurahaw. Mga paralitiko asin mga pilayan narahay, ang banwa na pano nin kaugmahan.
Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang bilog na daga magkurahaw sa Diyos sa kaugmahan. Ang bilog na daga makurahaw sa Diyos sa kaugmahan. Maugmang magkurahaw sa Diyos ang bilog na kinaban. Awito nan kaumawan sa iyang mamurawayo nangaran. Ipagrukyaw ang sa iyang kaumawan asin kamurawayan. Magsabi sa kagurangnan, makangangalas ang sa imong mga gibo. Ang bilog na daga makurahaw sa Diyos sa kaugmahan. Ang bilog na daga magsamba asin mag-awit nin kaumawan sa imo. Awitan nin kaumawan ang sa imong ngaran. Madya asin hilngaan mga ginibo nin Diyos. Mga ngangalasan na ginibo niya sa tao nin katawohan. Ang bilog na daga makurahaw sa Diyos sa kaugmahan. Ang dagat ginibo niyang mamarang daga. Asin nangagpakadakit sinda sa salog. Kaya ang maugma kita diyan sa iya. Sa kapangyarihan maghahadi siya sagkod paman. Ang bilog na daga makurahaw sa Diyos sa kaugmahan. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Sabihon mo, O Diyos, nagdadagog ako sa mga tataramon mo. Alleluia, Alleluia. Ang kagurangan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, ako ang tinapay nin buhay. Ang minadulok sa ko, dai magugutom. Asin ang minatubod sa ko, dai mapapaha, sagkod paman. Alagad ka mo, siring sa sinabi ko, dai minatubod minsan nakahiling. Ang gabos na itinaos sa ko, kana madulok sa ko, asin ang minadulok sa ko, dai ko isisikwan. Hulita ako naghilig-hali sa langit, bako tagibuhon ko an sa kong kabutan, kundi ang kabutan ni nagsugo sa ko. Inian sa iyang kabutan, na day mawara ang itinao niya sa ko, kundi sa kong buhayon sa huring aldaw. Kabutan nin sa kong ama, na ang minamidbid sa aki, asin minatubod sa iya, magkakaigwanin buhay, na daing kasagporan, asin inibubuhayon ko sa huring aldaw. Mga tugang, ang marahay na bareta, kan kagurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Pakigreet daw po kan sa tuya katay na good morning. Nalingawan ko po pala na mention na rin sa pagpuod kan misa na saro kan mga intensyones tangon yan ining mga aldaw na ini, iyo po ang pagpamibi para sa nagaadang-adang at sa nabanggi sa oras kan Roma, as in oras kan Pilipinas, I think 10 p.m. or 1 or 2 a.m. today, gigibuhon itong conclave, pagpili kan kasalihin kan sa tuyang lipuntong Santo Papa na si Papa Francisco. Kita bilang Katolikong komunidad, kinahagad po sa tuya na mag-ayuno, kasabay kayan ang pagpamipi na ang mga kardinales na parte kay ining pagpili, maliwanagan man lugodan sa idang isip sa tabangkan banal na Espiritu Santo. So, sarabay po kitang mamibi, maghagad ni tabangkan banal na Espiritu tanganing ang mapili na Santo Papa, magserbi bilang sa tuyang marhay na pastor kan bilog na simbahan universal na Katoliko. Kaya sa dikit na panahon daw, mga 5 segundo lamang maguntok kita kasi na iitaas niya to sa mahal na Diyos ang siring na kahagadan. O, tama na, baka magkangaraturog kamot na nakaperiyong na pati sa iba. Ang panig, pirmi pong naiimbitaran sa mga okasyon, lalo pagkaraunan, kang nadistino ako sa rong parokya. Gabos na okasyon,
sa pamilya, kaiba ang padi. Magpuon sa birthday, death anniversary, kaya may nakapasar sa board exam, pero may kaiba ang padi, imbitado sa harong. Kaya kadaklan kan mga padi, may halangkaw na kolesterol, may tig-arthritis, mga arog kaya. Dahil permi siyang parte kan karaunan. Pag may okasyon, ano man na karaunan, yaon si Father. Kaya sa experience ko kayo, naimbitaran ko ako sa sarong harong. Igwadumanin frame, naka-frame, kataning kang Last Supper sa may kaunan, kaining pamilyang ini. May nakalaag duman po na sarong kasabihan, kung papararumon mo ang paghurup-hurup mo, hararom ang kahulugan. Nakasurat po ito sa English. Sabi duman, hard bread is not hard. What is hard is not to have bread. Magayon na napagirumdum sa pamilya. Kung ano man nayao nakapwesto digdi sa hapagkainan ta, no matter how simple, maski gulay sa naiyan, o tuyo, yan. Okay lang yan. Makontento kita. Ako unta. Taan mas dipisil kung dai kitang kinakaon. What is hard is not to have bread. Puun kasba ko sa enot na babasaho, nadangog ta. Kung paano, ang kagurangnan, minaprovide sa tuya kan sa tuyang pagkapon. Maski nga ni urual daw, pag nagpapamibi kita ka nama niya mo, parte kan pamibi na yan, ano po ang sigsasabi ta? Itao mo sa ngunyan, an sa mong kakanon sa urual daw. Give us this day our daily bread. And from the history of God's people in their journey towards the promised land, ang Diyos padagos. God has faithfully given the bread na kinakaipuhan nila. Asin ngunyan, sa bagong tipan, sa Ebanghelyo na sa tuyang nadangog, si Kristo mismo was offering Himself as the bread of life, bilang tinapay nin buhay. Pero, sabi nga ni Kayan, it is not enough to be given this bread. Dahil sa nakita makontento na ino-offer mismo kan sa tong kagurangnan, ining tinapay nin buhay sa sato. Alagad, mas importante, it is necessary to come for the bread. Na magdulo kita sa saiya, tanganing maako ta, ining tinapay nin buhay. Takadaklan kay itong panahon sa mga tao, dai inako, ining tinapay nin buhay, na ino-offer sa saidakan sa tuyang kagurangan. Kaya, halipot man na maray ining Ebanghelyo, igwadig ding tulong momento na mahiling ta, kung ano ang magiging epekto sa tao pag nagdulok siya kay Kristo bilang tinapay nin buhay. Number 1, sabi po digdi, when He presented Himself as the bread of life, sabi niya, an minadulok sa ko, dai magugutom, asin dai mapapaha. Number 1 iyan. Dahil man nakalaagdigding, dahil mga ngaturog sa laog kan misa. Pero sigurado ako, kung ako unta ang tinapay nin buhay, muklat kita. Tadai na kita magugutom, o turog sa Kristan. Dai na magugutom, asin dai na mapapaha. Ikadua, na momento, one necessarily comes to Jesus because we have already been given by the Father to the Son. Kaipuhan na ang tao dumulok kay Kristo, ta ipinaniwala na kita kan Ama sa iyang aki na iyo si Kristo. And sa last part, saro kan mga momentong mangyayari sa satuya, pag dumulok kita kay Kristo bilang tinapay nin buhay, sabi po digdi, kabutan nin sa kong Ama, na ang minamidbid sa aki, isin minatubod sa iya, magkakaigwanin buhay na daing kasagporan. Ang minadulok sa ko, daing ko isisikpan. The one who comes to the bread of life will never be rejected. And so, magayuno na imbitasyon kay ni sa tuya, nagabus po kita, iniimbitaran, asini na agyat. Na arual daw, which is precisely what we are doing today, magdulok kita kay Kristo na iyoan, tinapay, nin buhay. Tas kay Kristo sana, that we will always have the bread
sa iya sana napadagos kita magkakaigwa kan tinapay na ininin buhay. Asin ining pag-ako ta sa iya, madara po sa tuya, sa buhay nga daing kasagpuran. Kaya kung permi ang haputa, paano ako magkaigwa kan buhay na daing kasagpuran? Ini na baga po ang simbag. Kaya kamo, sa paghiling po, oral daw na nagsisimba, sigurado ka po na makakamtanan buhay na daing kasagpuran. Tapadagos kita na nagdudulok sa tinapay ng buhay na iyo si Kristo. Pero siguro, dapat naman pasiguruhon sa pagdulok ta, hindi kita nagtuturog sa misa. So we need to accept this generous invitation kan sa tuyang kagurangan. I am the bread of life. Whoever comes to me will never hunger, and whoever believes in me will never thirst. Amen? Sa ngaran ka naman, kadaki, asin ka ng Espiritu Santo. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod, ken Diyos amang makakamhan. Kan kagurang nanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang aran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na Kagurang na simbahan. namimibi kami, warasa na kami danay na mag-ugma, hulikan mga misteryo Pascual, tanganingan padagos nagibo kan pagbago sa mo, magin para sa mo, danay na dahilanin kaugmahan, huli kay Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong itaas ang mga espiritu, puso, initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoo, dapat. maninigo, asin dapat, matanos sa sinakakaligtas, na ikakagurangnan, ipagrukyaw sa gabos na panahon, at ngani mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Dahil siya naguntok sa pagdulot kan sa diri para sa mo, at ngani danay na sinusurog kami sa atubang mo, idinulot na sakripisyo, dahil na siya ngunyan magagadan, ginadan, siya danay na buhay. Kaya, sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugmaan gabo sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit no na virtudes, asinan mga angheles na potestades, nag-aawit kan himno, kan sa imong kamurawayan, dahil tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanang gadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya iling mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak, sindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos sa sin magkakan kaini, taydian sa kuyang hawak na idudolot para sa Indo.
Siring man, pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago, asin danay natipan napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon nindo, sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagod na ikamagdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo. Pagsararoon ka ng Espiritu Santo. Dirumdum magkagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinapan, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Frank, kay bakan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Girumdumaan sa imong sirugoon na si Papa Francisco, na inapod mo sa imo, hali sa kinaban na ini, itugot mo na siyang nakisumaro sa kagadanan kan sa imong aki, makabaing sa iya man sa ng pagkabuhay liwat, siring man, girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadandangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, eraki kami gabos na mimibi kami tanganing kaiban ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos ni San Jose, sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahan ng samuyang patron, na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, nakaidtupan na kapaggaya-gaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagporan mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro, kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, siring sa langit, at sa mong kakanon sa aldaw, itaom mo sa muya mo niyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin naray kami pagdarahas sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging lanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesu Kristo, ang kagurangnan ika na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa indo, hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, ang katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabuutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay namapa sa indo. Asin sa imong Sa tuya espiritu. po niya nahihiras, sa lambang saruan ni nakong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mo umayan.
Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurang naninanyugaan sa mong mga pamibi, tanganing anurog kabanal na hunglunan, kan sa mong pagtubos, magdara sa samong tabang sa buhay ngunyan, asin magwaras din mga kaugmahan sagkod paman, uli kay Kristo na sa mong kakurangnan. Amen. Ibuhon niya ito ang responsoryo para sa satuyang mga namumuta na gadan. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body, I shall look on God, my Savior. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. I myself shall see Him, my own eyes will gaze on Him. In my body I shall look on God, my Savior. This is the hope I cherish in my heart. In my body I shall look on God, my Savior. Altogether, I know that my Redeemer lives, and at the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. Invocations for every petition we will answer, Lord, save your people. Lord, save your people. By your coming as a man, Lord, save your people. by your birth,
Lord, save your people. By your baptism and fasting, Lord, save your people. by your suffering and cross, Lord, save your people. by your death and burial, Lord, save by your your rising people. to new life, Lord, save by your your return people. in glory to the Father, Lord, save your by your people. gift of the Holy Spirit, Lord, save your people. by your coming again in glory. Lord, save your Our people. Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Let us pray. Almighty God and Father, it is our faith that your Son who died on the cross was raised from the dead, the first fruits of all who have fallen asleep. Grant that through this mystery your servants, who have gone to their rest in Christ, may share in the joy of his resurrection. We ask this through Christ our Lord. Amen. Give them eternal rest, O Lord. And may perpetual light shine on them May they forever. rest in peace. Amen. An kagurangnan, mapas sa ido. Asin sa imong Bendition ang espiritu. lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon, anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw, tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos. The Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of the womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Thank you po and good morning.